Pernah gak kamu capek banget kerja, tapi malah dibilang gak kuat mental? Seolah-olah kalau kamu lelah, kamu lemah. Padahal, kamu cuma manusia. Capek bukan berarti gagal. Butuh istirahat bukan berarti nyerah. Orang kuat bukan yang gak pernah lelah, tapi yang tahu kapan harus berhenti dan menyelamatkan dirinya sendiri. Jaga dirimu. Target bisa dicapai, tapi kamu gak bisa diganti.